Khulumbaikha takhuk tei bukhuksong tei lamsogo ani o channel o. Chwng tinini job notification nailainai obo wngkha Info One Solutions, tai omo wngkha Bordowali Agartala o. Tai post ni bumung wngkha website and web software developer. Tai vacancy tongo kainwi, tai place of posting wngnai office headquarter Agartala. Tai o job ni type wngkha desktop, kunu field visit ya. Tai o job ni bagwi chwla hai khe bwrwi jotono apply khai manai. Tai o job ni bagwi qualification nangnai graduate, BCA, hai khe BSc IT, hai khe ba BTech or relevant. Tai o programming knowledge rok nangnai, jemon VB.NET, ASP.NET, hai khe ba PHP, HTML rok. Tai database wngkha SQL Server, MySQL, etc. Tai basic knowledge, oboni bagwi nangnai to, mane, setup khaina bagwi web software tei website in a server, tai Photoshop, any image editor rok saimankhe belai kheno chao. Tai experience hwnkhe tamo swijaknai, through experience holder most welcome. Jara experience holder no bo borok welcome no khaio. Tai salary structure wngkha on probation period o manai 10,000. Aboni pore contract period ni phuru ni manai 15,000. Tai plus project based bonus rok wngkha 3,000 to 8,000. Tai logi travel allowance, tai yearly incrementations rok manai. Tai o job ni bagwi norok kunu doubt rok tongkha khe swngmano, boni contact number wngkha 7005600643. Tai kaisa number tongo, obo wngkha 7005194285. Tai line number wngkha 03817967052. Tai norokni je biodata hai khe resume norok send khaimano. Tai logi programming certificate rok rihodi bongni email address o. Email address wngkha infobaanagartala@gmail.com. Ang spelling sai khwnanai, infobahnagt@gmail.com. Tai interview ni bagwi shortlisted jara wngnai bongno borok call khainai personal interview ni bagwi. A sample web software will be provided to modify in a given time. Candidate must carry the following xerox document. Nongni je documents tongma rokno xerox khai twlangdi. Tai logi jemon programming je norok khaimani oboni certificate, Aadhaar card, EPIC, nongni driving license, tai any identity card, tai logi mask tai sanitizer bo twlangwi thangdi. Interview date wngkha 4th July 2021. Tai borok oro sao je venue will be notified via phone haya khe email. Nongno job ni bagwi je sahorjaknai, borok hai khe phone khainai, hai khe bo nongno email twi sahornai. Norok nongni mail rok check khai tongdi, norok application, resume, jephuru bongni email address o homani pore. Tai hoito ba borok abo phone khe mano, we may conduct online interview. Hai khe ba borok online ni hoite phone borok interview nai mano. At least norok tabuk hoi naigedi, hoi mani pore tamo ulo wngnai abo norok sai manai. Tai aswkno tini bagwi, tai takhuk tei bukhuk song ang nokno koina muchungo. Jodi nokni hoitoba o job ni bagwi norok eligible ya, but wngwi phano mano nokni friends hai khe nini dara, nini mwnai bai, mwnai hai khe kumui jekunu nokni je relatives tongwi mano. Hwnkhe norok at least nokni jodi o job norok eligible ya hwnkhe je borokno norok share khai hodi. Share khai khe borok manai nokni nini through twi jodi borok job mankha hwnkhe belaino samung kaham ya diba. Aboni bagwi chwng jotono chubana nango tei jotono chwng share khai nango hai diba. Tini bagwi aswkno khulumbaikha joto takhuk tei bukhuk songno. Bye bye.